Hola chicos, es por la mañana. Uy, estoy haciendo un directo. Es que estaba con dolor de espalda o aún el pijama y ahora me voy bien, tengo un montón de sueño. Me lavo los dientes y hoy voy a hacer un vídeo de enseñando mi slime. Un slime. Así que empecemos. Aquí lo tenía preparado el slime. A ver, miren, lo voy a poner así para que ustedes vean. A ver. A ver, esperen. Uy, no puedo. Esperen. Lo voy a hacer en mi cuarto, porque en mi cuarto sí voy a poder. Vamos. ¿Sí? Les voy a poner, miren ahí, ayer es hecho, vale, hecho. Voy a cogerlo. Miren, super crunchy. Ahí se quedó ahí juntillo. No se quedó juntillo ahí. Se los voy a enseñar bien. Que se me cayó las pelotas. Se le puse pocas. Súper chungo. Vale, ya, espera. Y mira, es muy crunchy. A mí es mi favorito. Porque tengo más, pero voy a enseñar a hacer. Que es nuevo. Que lo he hecho. Se sirva un montonazo. Está muy duro. Porque puse maíz. Porque le puse mucho detergente. Pues está duro. Pero muy bien, por eso me salió tan duro porque puse mucho detergente. Ay, antes hice un video no hice un video. Pusimos en YouTube a ver cómo se hizo el slime. Vale, nos salió bien. Y la bronca que nos echaron. Aquí os dejo el link de la descripción del video de Oscar. Aquí, no sé, arriba, abajo. Bueno chicos, aquí ha sido un video muy cortito. Pero vamos a seguir un poco más, ¿vale? Ya me echó. Nos vamos a meter. Y les voy a saludar. Vamos a decir los saludos. Saludo a Oscar Videojuegos y Terror. Saludo a Daniela Sánchez. A Laura Santana Sánchez, ¿no? Sí, Laura Santana Sánchez. Y saludo a Kylie González Alonso. Muchos besitos a vosotros. Aquí está el día de hoy. Si les ha gustado, dale un like, suscribiros al canal. Y no olvidéis pasarlo por el canal de Oscar Videojuegos y Terror, que hay unos videos chulísimos. Así que adiós y no olvidéis suscribiros a los mundos de Mariana. Adiós, mi cuties. ¡Mua! Os quiero mucho.